Hello, hello. တို့မြန်မာနိုင်ငံပြည်သူလူထုတွေနော်။ ဒီကနေ့မှာ ဘာပြောချင်တာလဲဆိုရင် ZRA တွေက မြန်မာစစ်တပ်နဲ့ပေါင်းပြီးမှ တွန်းဇံတိုက်တယ်ဆိုပြီး သတင်းအများကြီးလွှင့်တဲ့လူတွေနော်။ ကျွန်တော်ရေးချင်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ရေးချင်တာလဲဆိုရင် နင်တို့က စစ်တပ်နဲ့မပေါင်းရင်ပြီးပြီ။ သူတို့ပေါင်းသည်ဖြစ်စေ မပေါင်းသည်ဖြစ်စေ နင်တို့အလုပ်လားနော်။ အဲ့ဒါတစ်ချက်ပြောချင်ပါတယ်နော်။ I Kawlgam ah bangci ding a, ZRA le galkapte kipawl hi ci maw. Tu dan a taden a luanluan lai a tuamtuam atte mate. I kong theihsak nop in a, no galkapte hoih sa lo a do na hih uh a leh, galkapte tawh na kipawl kei uh a, amau a kipawl theih uh a leh hoih lel hi lo maw? No tawh a kipawl hi lo hi lel hi veu cin. Amau le galkapte kido lo a, kido lo ahih khit nung sang a kipawl le zong Kawlte dan le Basan le no cihte dan e. No na kipawl kei nak uh a leh hoih lel hi lo maw? Aina PDF ten na phawk dih uh khat a. Tu ciang Zomi tektek ah i bangci ding a ngaihsun kik sin uh a, galkapten i mite bangzah that khin ei a. Nidangin pawta kai cih tak a hong kai a, a van uh hong puasak a mate, a sakhan ding hong bawlpih a, ei nasep zong kisem man lo a kikuankuan hi mah mate. A hiang i mite bangzah that. CNA te ne i mite bangzah that, bangzah siang kai mate. No tua hong that hong kaite tawh galkapte do cin a kipawl thei na hih uh a leh, ei hong kithat ngiat lo, hong that ngiat lo ci mai ni. Galkapte tawh gentehna kipawl zenzen bang hi leh kei bang mawhsak tuan lo lai hi. A hiang galkapte a ki-it hi khin pah tuan lo. Tun na tel dih khat uh ah, galkapte ki-ukna deih lo in ah PDF dingin PDF ten ah mi man Kachin gam ah mate zuak si zato lai dam lo hi cih thei mah ta leh la don tuan lo PDF ten Kachin gam ah te mate cih bang akno mat ui mat a gentehna siakkawi ngasa siah dana mi kai lengleng in ah mi man kawikawi PDF ten mate hi na sa na uh a. Tu cianga a Zolai hi tuan lo i galte tawh PDF te gentehna ei Zomite bang mate Zosuan Zotate lak pana CNA tawh a kipawlte Kukite tawh a kipawlte mate ei mite a thatthatte hi ve. Sia hong kaikai, sia hong dongdong, Zomi hong nengniamte, Kukite, CNA te i cih cianga a veka Kukite a khial hi dek lo e. CNA te zong a veka a khial hi dek lo. Tula a makaite khat i gitnat loh, ahi kei a le sum nei khat i thuneihna gitnat loh mana sum tawh a zawh man uh a, a gamtangte. No tuh Zomite hong that ngikngekte tawh na mit uh tawi in na bil uh ngong in tel thei lo, za thei lo in ah kipawl thei na hih uh a leh, tuzah ei hong that lo, ei i muhna ciangciang i pupa hun lai gen kei pak mai ni maw? Tu hun ciangciang a i mite hong that ahi lo galkapte tawh, i suahtakpih galkapte tawh ZRA te kipawl hang bang mawhna om maw le? No na kipawl kei ua le hi lel hi lo maw? No galte Zomi a that damia hong taihte hong that Zomite cimansak di ci-a kampau kinkente tawh kikop thei na hih ua le ZRA te le galkapte na a kikop zenzen ua le zong bang kei bang mawhsak lo hi ing ei. Online na en vo, FB a na en vo. Sia hong dong Zomite hong that that gai di. A flag zong hal tum un a ci. Kuate ta? CNA te, Kukite ahi ve, Thahdote ahi ve. A hiang a buai ciang Thahdote kuan, Kukite kuan hung, Zomite in a hung ahi ve. Aina. Tuzah taka Zomi hong buaisak kinken, Israel te i kidopihpih Hamas te khong, Iran te khong tawh a kibang CNA, Thahdote, Kukite a kibang Zomite in panpih veve lai zen na hih ua le tuate tawh kikop nawn kei na, ZRA te tawh Zomi tektek kipumkhat leu cin e. Kuan hong it lo di mate. No tute tawh kikop in ah sumdong thei in mi man in ah Kachin pi ne a mi sisak zunkhum hi ci-a a site khawng e. Na mi matte uh bom kikhiat a a sih ciang e le tungpu in ah dalan pen a zatui om lo hi. Bang zatui om mah di, that hi ve uh cin. Ama sihna pen zunkhum sikhum hang hi. Zoland ten tu bangin gamta kenteh, Zoland te hai kei ci-a a pumgup pa mate. Tua amah pen padal mah ei a, a kivel a kisatna hangin a si hi lo hi, ama natna hangin a si hi na ci. A natna hanga a si mah e. A lei at sak ci lo ne ua. Zote na, ZRA te na, ka mite hong thatsak in a lei at sak ci a, a gengen. Tun padal zong a keng khawng kisat tansak, a khut khawng, a keu khawng bang, a khut bom khawng bang sat lua kisa dup liang a mate a ci a sate sat lo ci gumgum lai zen. Min a mit a a muk tiltel tena a luang deih taka en tena tel lo mai di i cih ciang mate. Tuza no zuau phuak na hi ua le mate. Hi thei mah e. Mihing khat pen kimawh nuam kei. I mawhna a huankhan di pen kiom kei mah. Kei lo buang a huankhan di om kei. Ken bel pulak lel ing e ka mawhnate. Mipi mai-ah pulak ziahziah lel. Ka gamtatnate pulak ziahziah. Mi tampi takin tua ci gen ken mi nong lipkhap di hi. Ken phamawh sa lo gen veve. Nidang ciang Pasian mai-ah hihte a kipulak veve dia hi. Tuhun ciang a dau tuam khak a leh cinah maizum tak mah in mi siangthote mai-ah hong kipulak sang ka mipihte mai-ah, ka mihingpihte mai-ah a pulak zaw hiang ka kici mai. I telsiam ding. Kukite tawh CNA te tawh gal do khawm a, i Zogam ante, i Zogam a bengcing khawm thei a, siahdong khawm thei a, i Zomi khangno teng man a, gamdang a zuak thei a, state dang ah zuak thei na hih uh a leh mate. Zomite, ZRA te galkap tawh kikop zenzen mah le zong kei bang mawhsak kei. Mawhsak lo. Ei hong